Welcome back to my channel. Hello, hi. Pada hi guys. Ang narong magatini hanyo hay tay kesa kok tu bui payment itongo. Omo bo kok tang mo yo kok thama boya. Kasyo munui kok thoni kok. Nor na kya sana musungka. Am munui kok thoni kok ya phung ko mo hai. Khoroksa buri be khoroksa sala hamjak lai tong monita. Sas mai tong lai tongo. Shikla tong lai tong hanta. Sini yang kuai sadibi sana ka shikla tong lai yo hono. Sala bai buri nyo. Hamjaglai tonglai thangkai sikala tonglai yo hono ayang sador sakni basa hangkai sasmai tongo hono sasmai tonglai nya rong kok eba sikala tonglai nya rong ni kok no tei ang sawan hangkai hamjang ma sala bai hamjang ma bori malai kok sale ma na dina sala baza thanani ka bori khema thanya gai sala sangka bori nya nen bagai tamu manai tumnai ka bori saka powder tup di sen tup di eyebrow tup di ni sakata lipstick tup di jotono dakon sare kocam malanya kai sare horni saptawo phaidi noi saka hangkanya sala bazar thangai bo bazar ni jaw to bini hamjakna burini manai pakhata eyebrow pakha lipstick pakha bini jaw to amoro paibi khata powder rok sendo pakha hangkanya asla khai aburinya manai tuna pakha hangka buri kha bi mami songma paile bong nogo nograi phairi kha aburi rong nogo ati phairi khata khoroksa abo basala bura ta bura bini dabra aburnya bini thagor bini dabra bernya phaka gasala khai bini aburnya dadu bernya phaimana saimenya kanya burnya bisina ni sujabo kaisa janala tongo forki no janala tongo ga janala temang borkani no mala yo kok salajuta selabi bere ga dina kha bini dabra bura aburnya sito thuna kalaikha ga borok bura ba dakena sai nyanga ara tongka ka yang berke songma paile ganti nogo ma thuka sit keriba engka buri wana jak tongka gi agini joko to phun kerei tam khanyani engka lakai sela phakang kai janala thok ke bu phakanta abur nyangka buri kere engka nyos musabura no muchana da phurangna nangbana ahya diba engka saimang khabura is makasini nakuni ni hamjuma selarong na naite sa phorki phioge janala phiogeri khanta kandra gundra gen joko to karen bu kerei engkai phun bo kerei engkai ba kok serek saka khana boi khana hune kok si kok ta kok na thong engkai iko nena eyebrow tupkha iko nena eyebrow tupkha sen powder tupkha lipstick tupkha hanai sakata khorang serek kok serek kha ngalakai abro ba saka sala ni khorang buje bele kok si kok na thong kok serek ba kai dah kan hati ni engkai lakhanyo sini nogatini nogarai phayu atit phayu si nogatini dabra beranya phayu dadu beranya phayu gatini nangmai malai malia lo dadu da thangra thung dabra beranya thangra thung apro nangmai malai yin sakata bure sila nangkai dakon thanani sekang kisa motom khopsa suri dita ni hingka hanta asla ka yangkha bura binda bura joton am bajani manai tumarong na harbai tam khake hin sala gwa bura ble te sa duti dang be phalot choko gei jandala wo wase panya khikrok chagi rikha hanta ate khikrok chagi rikha jandala wo basai bini dabra bura aburni busu khikrok chagi rikha putang duti dang be choko gei khikrok chagi rikha hangkai khupu serek lai se khupu rikha hanta gabna asla khai aburnya kok serek sawu hi tong ta khupu yu hi saimi ta khupu yu hi chongya ta kok serek sawu hnai hai da ko motom khapsa suri hodi thanan saga motom khapsa sui thangane hne achalang kai bora duti dangbe phatsa khengai khikrok sagai ri khanta ka khikrok na asla bo motom sup sa khapsa sui thangata apsa sala tam hinde kan hin chaja man burnya nang tini pian jo chakna na nini bukho ko pian jo bahai ngai tong de pu buji kata asla burnya hingkata burnya jakte ngai yang khabura se kai bini bihing no jakte ngai sakapu nang tini pianjo chakna na nini bukho go pianjo bahai ni hindepu yang kha bura se khikrok chaga khupui ri mana set chaklai engkai iko hamjagu hinma ba kisa phang khupui manam ya khi manam ya seleng ya mani kokta ye abo hai abse nang tini pianjo chakna na pianjo bahai engse tangte makane jaba tini pianjo sakhe pianjo sa mani bahai khata ne kok sere kok sikok sakanta bura ba ye abo hai rong ta kharo bukharo abase khikrok chagiri maso motom chopsa sumase nang tin pian yo chakna na sei tong thipa sala aburnya jaktenga ka burapa
이 드니 피안겨 차가는 커랑 세라 그 사태 간다 그 함자고 hin만바 코피 파는 문남이야 키 파는 문남이야 코피 파는 셀랭이야 키판 셀랭이야 힘만에 꼭다 함바이 파게 지나승 살아기는 나 그렇게 저도 너는 함바이 바잉 작가 너로 subscribe 클라기